Disengaja itu. Iya. Satu lagi di situ udahan ya. Kesepian, ah. Kesepian. Heeh. Ya, tolong Bu Dini. Ya, Mana apa ya? Ada roda. Oke. Septian. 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 Sekian lama menderita, ku cinta, kini ku tak berdaya. Hari ini hari tiada kekasih hati, oh setia. Bertanya pada orang bulan, masih adakah cinta yang lain untukku? Ha, ha. Wahai sang wahai sang bintang, jangan janjikan bahwa cinta yang lama akan tumbuh lagi, karena curah begitu dalam, maka aku yang diam harus berpisah. Dua kita mungkin lagi bersatu. Sekian lama ku menderita karena menunggu cinta, kini ku tak berdaya. Hari ini hari ini terasa hampa, tiada kekasih hati, oh setia. Aku. Pada orang tua masih ada cinta yang lain untukku. Wahai sang bintang, jangan jadikan bahwa cinta yang lama akan tumbuh lagi. Keracunan begitu dalam, maka aku dan dia harus berpisah. Dua hati tak mungkin lagi bersatu. Romonnya tukang melodi kalau diajak mau diambil, udah. Penyanyi baru ini penglaris Mang Jak. Iya. Aduh. Iya. Waduh. Aduh dulu lah melodi dulu. Luar biasa. Iya. Pokoknya alhamdulillah kita bisa komplit. Komplit. Enggak emang begitu. Iya, apa dia lagi sibuk. Luar biasa. Pokoknya dah. Sambil menunggu teman-teman kita yang masih di dalam, mungkin nanti ada sedikit pembahasan ya mengenai program-program PMCB kedepannya mau seperti apa, biar kita ada kegiatan lagi, biar terlihat hidup lagi PMCB. Insya Allah nanti sambil nunggu teman-teman kita yang masih di perjalanan, mungkin akan ada sedikit penyampaian dari Ketua Umum kita, Bang Fendi Baskara, bersama Bang Jai di sana. Bang Jaya, mungkin nanti ada sedikit penyampaian. Ya, sama besok lu main pagi ketua, kamu doang. Iya, nah besok kan tanggal rawan, laku tanggal rawan. Oke. Besok gue main pagi tahun nih, insya Allah. Iya. Yang terasa lapar gue balik subuh. Jangan sampai namanya. Besok yang main di wilayah Cimuning siapa ini? Iya, gue mau ngejar status. Jangan sampai orang ada status bisa, status lanjak. Iya, nyamperin gue foto biar ada status gue manjak gitu. Iya. Antar kirimin ya, ala-ala nggak janur biasa buat kerja status gua. Iya. Jangan sampai orang kerja status manjak bisa. Spesial hari ini sambil ketemu teman, lagunya Bang Kosim coba. Aku orang tak punya. Enggak, gue pengen Kosim. Gue pengen dengar Kosim nyanyi. Enak juga. Ayo. Jangan kayak teh barang mucim. Nah, kemarin kan kita sebulan tadarusan. Iya, sekarang alhamdulillah udah kelar tadarusannya di masjid, di musola. Iya. Ayo, tutup dulu. Wah. Iya. Hatiku. Dan dirimu kau buat hati ini luka dan kecewa untuk selamanya. Ini pegang nih. Ya elah. Kenapa sih? Berpisah, berpisah, mungkin sudah suratan, namun janganlah kau sakiti hatiku. Mata hatimu tertutup kemilau harta, hingga lunturnya jalinan cinta kita. Aku menyadari ku orang tak punya, namun di hati ini punya rasa cinta. Kejam dirimu, kau buat hati ini luka dan kecewa untuk selamanya. Pe, kasih aja. Berpisah ya berpisah, mungkin sudah suratan, namun janganlah kau sakiti hatiku. Mata hatimu tertutup kemilau harta, hingga lunturnya jalinan cinta kita. Aku menyadari ku orang tak punya, namun di hati ini punya rasa cinta. Kejam dirimu, kau buat hati ini luka dan kecewa untuk selamanya. Oh, ini orang tak punya. Ada orang-orang ini kan Iya. Makanya ada orang-orangnya. Orang biasa, orang tak punya, Orang-orang sawah. Banyak orang gitu. Iya. Ya, itulah seninya. Emang kalau di musik begitu. Kalau nggak salah nggak seru. Iya. Tadi dia nyanyi salah boleh di situ. Boleh. Iya. Potong goceng. Salah kurangin goceng, ya kan? Jangan samain. Salah mulu. Jangan. Ah, ah. Aduh. Nggak tahu aja dia mah orang biasa. Iya. Kan biasanya bapak lagunya itu. Ya udah tuh, jangan terlalu penasaran dia. Ayo, ayo sambil nunggu pasti mau. Ah. Orang biasa. Eh, ini dulu. Dia ngomong. Gue daripada suruh nyanyi mau suruh balik jadi gitu. Lah, emang ngapa sih? Orang biasa. Oh iya. Ya kali ntar kalau udah agak malam mau dia. Ya boleh begitu ge. Ah, buat teman nambahin ongkos tekan son. Nah, ini baru benar nih melodinya nih. Cinta. Turut saja keinginan orang tuamu. Bukankah dirinya lebih pantas untukmu dibandingkan aku yang cuma anak desa? Mengapa tak kau turut saja Bukan, bukan ku tak cinta, bukan pula tak sayang kepadamu, oh kasihku. Ku takut kau tak bahagia. Bersama dengan jangkung sebagai temanku, hari-hari ku lalui, itulah kehidupanku. Ku hargai ketulusanmu, takkan ku nodai. Kesucianmu. Mengapa tak kau turut saja keinginan orang tuamu? Bukankah dirinya lebih pantas untukmu dibandingkan aku yang cuma anak desa? Mengapa tak kau turut saja? Bukan, bukan ku tak cinta, bukan pula tak sayang kepadamu, oh kasihku. Ku takut kau tak bahagia. Jangkung sebagai temanku, hari-hari ku lalui, itulah kehidupanku. Ku hargai ketulusanmu, takkan ku nodai kesucianmu. Mengapa tak kau turut saja keinginan orang tuamu? Bukankah dirinya lebih pantas untukmu dibandingkan aku yang cuma anak desa? Mengapa tak kau turut saja? Capek ah. Iya. Iya, maklum ya. Ambek kan udah 47 tahun. Iya. Ayo, ini. Ayo. Cici. Gak usah badan banget ah. Enak juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, buat teman-teman PMCB saya mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Selaku ketua dan pengurus PMCB, kalau mungkin hanya beberapa hari, hanya beberapa orang yang hadir ya. Mengingat cuacanya juga tidak memungkinkan ya, tadi siang juga hujannya lumayan deras. Makasih juga buat FM Audio Mang Ukip yang luar biasa. Sebenarnya ini acara-acara Mang Ukip. Ulang tahun Bang Ukip. Ulang tahun Mang Ukip. Gua kagak tahu apa-apa. Kayak lo PMCB, lo PMCB. Gua juga nyalin sama dia. Iya. Iya. Tahu dia yang bikin iklan. Pemain bagaimana udah gampang udah urusan dia semua. Makanya saya nggak ngubungin Bang Jamal, Bang dia biar urusan Mang Ukip aja. Ntar yang bayar Mang Ukip ya Den ya. Iya, siap. Di TM ntar. Ya, luar biasa pokoknya Mang Ukip mudah-mudahan sehat selalu, banyak rezekinya berkah, amin. Ya, Bang Denny, Bang Jamal, Bang Anton juga luar biasa, teman-teman musisi inilah yang berjiwa musisi ya. Nah, ada salam juga dari Septian, mohon maaf nggak bisa hadir, katanya nggak ada kendaraannya. Nah, ngomongnya bukan dari sore tadi ya, mau gue jemput pakai kuda. Dan juga dari Piping nggak bisa hadir juga meriang, teman-teman yang biasa ngisi di PMCB, Yuyun juga meriang juga. Ya Allah. Biasa kalau hujan begini mah. Iya, cuaca begini memang lagi pada meriang lah. Minumannya Puyer 17. Pokoknya luar biasa ya. Ada sedikit obrolan buat teman-teman PMCB, teman-teman yang ada di sini. Program kita ke depan PMCB insya Allah mau mengadakan tabungan ya. Jadi kita nggak ngadain arisan, kita ngadain tabungan. Bang Denny, Bang Jamal, Anton juga kalau mau nabung boleh. Nah, namanya tabungan berapa aja ya. Nanti dikoordinasikan sama teman-teman PMCB. Nah, maksudnya supaya nanti begitu bulan puasa punya duit. Kalau yang nabung, ini kalau yang nabung, kalau yang kagak malah kagak. Nah iya, kita bisa fokus ibadah kagak mikirin. Nah, kurang lebih rencana ini mah. Ya Bang Ded ya. Jadi rencananya insya Allah kita mau ngadain tabungan. Nggak apa-apa nih teman-teman yang ada di sini juga di luar PMCB juga insya Allah kita siap bantu. Nanti kedepannya gimana caranya bisa kita bicarakan bareng-bareng biar ada kegiatan lah. Nanti juga mungkin kita ngadain pertemuan bulanan juga. Nanti di Bang Jamal juga nggak apa-apa. Iya. Pokoknya yang penting target siapin. Yang penting ongkosnya juga. Kita aja sekilas info ya. Intinya saya mau ucapkan terima kasih buat teman-teman yang sudah hadir. Dan malam-malam dulu sama aja. Sombong. Yang bikin konten. Iya, lo. Iya. Kali-kali kita ya. Agong keluar Agong. Iya. Den, tutup. Ya. Baik, kali ini luar biasa kumpul-kumpul bareng teman-teman PMCB. Ada Bang Abe, ada Aul juga yang udah siap mengabadikan. Family gathering, iya. Pesan nasi bok sama kita. Ya. Iya, habis ini Bang Jai ya. Bang Jai, tolong kupingnya ditutup, matanya ditutup. Saya jadi grogi kalau ada kamu ya. Tolong. Halo, ada Dipa. Apa kabar? Ada Bunda Dipa. Bentar ya. Bentar, bentar. Itu Bang Musalah juga. Nyanyi tuh Bang Musalah itu galau kan. Kita udah apa baik. Orang itu, Mukhtar kemana itu orangnya? Enak tuh. Jangan salah ini kita rekam ini. Jangan salah. Ini takdirku Tuhan. Bisa nyanyi atau? Bisa nyanyi. Mir. Bisa nyanyi atau Mir? Satu dalam kompak bersama PMCW kita coba. Mau diapakan pergaulan kita ini, sekian lama kita hidup berdua. Jangan ketawa, jangan ketawa. Selalu ini kepada diriku ini, terkadang terasa kecewa hati ini. Mungkin di hatimu ada orang pertama tersirat di hati. Ku ingin tahu lagi, tetapi aku tak tega. Jadi disorot. Namanya apa? Apakah kita selamanya begini? Tak tega, aku tak tega menyakiti hatimu, karena dirimu ini masih mencintaimu. Terkadang terasa kecewa hati, mungkin di hatimu ada orang pertama tersirat di hati. Ku ingin tahu lagi, tetapi aku tak tega. WSB satu atap tetap bersatu. Apakah Perkawinan kita ini sudah sekian lama kita berdua, tetapi sikapmu selalu begini kepada diriku ini. Baik, terima kasih. Selanjutnya, Bang Jan, Pak Ustad ini. Iya. Ada tambahan sedikit tadi ya, apa yang telah disampaikan oleh ketua. Insya Allah nanti untuk program tabungan mungkin keuangan nanti akan dipegang oleh ketua. Bistirnya nanti Bang Nobes ya. Bagian pencatatan keuangannya. Enggak, nanti Bang Awi itu khusus untuk kasnya dia mah, kas umum, masuknya ke bendahara umum. Ah, cuma nanti diberikan ada kayak macam buku tabungan lagi tuh, Bang Nobes. Beli, banyak kan beli juga ya. Nah, siapin aja Bang misalnya 150 buku mah. Iya, cuma nanti kita kalau kata ketua bilang tadi bikin acara pertemuan bulanan mungkin ya. Nanti kalau emang teman-teman mau hadir, sekaligus kita bisa cek sound Bang Ogib ya. Iya, nanti insya Allah kalau emang teman-teman dari sound system mau gabung juga boleh. Sekaligus nanti kita ngumpul di mana. Cuma jangan lupa, ya harus nyiapin paling minim 10.000. Ya, Bang Awik ya. Iya, buat kita ngopi, bukan buat siapa-siapa, buat kita-kita juga. Ya, jangan sampai orang yang ketempatan ya, keluar duitnya banyak. Karena itu bukan arisan, itu mah tabungan. Jadi buat teman-teman yang mau ikut gabung, nabung, ayo jangan sampai kemarin saya perhatiin tuh ya, di grup atau di status saya lihatin pada nganggur ya, asal mau puasa mau lebaran ya. Ya, ada yang nanyain DP, ada yang nanyain THR. Ya boro-boro kok pimpinan mau ngasih THR, kok jadi kagak manja. Ini THR dari mana? Ya sebutannya doang pimpinan. Ya setelah itu makan jadi sama pusing. Ini manja kagak, udah mikir THR. Gua dong, gak manjak ya. Ya. Alhamdulillah gue mah kalau mau ke Cimuning, ke Pertemasan gue mah manjak ke jalannya kayak Manjat, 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 manjat. Hah? Manjat, manjat. Oh, udah ganti udah. Iya. Ah. Jadi nanti Bang Nobes bagian pencatatan untuk di buku gedenya, nanti yang buku kecilnya dipegang masing-masing anggota yang mau ikut nabung. Nah, insya Allah jangan sampai kita setahun manjak kagak ada lebihnya bisa. Ya, Pak Gong ya. Besok-besok manjak jangan bareng sama bini lu, Gong. Apa-apa? Lu udah bayaran. Bang Awi, ya. Mana Bang Awi? Kalau manjak jangan ngajak bini. Jadi? Kagak ada bayarannya MC. Iya. Dok, bininya yang ngambil. Saudara, bininya yang ngambil. Iya. Ditabungin, ditabungin. Iya, emang begitu kalau perempuan mah begitu bahasanya. Duit suami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duit istri jadi duit istri. Tapi ulah utang, juga. utang suami. Rekaman itu Itu mau gua itu mah. Yang suka komen itu suka komen. Iya, lu kagak, dia marah-marah. Apalagi aku Komen namanya siapa? Iya, Iya, namanya dia paling apa sih pinjol. akunnya ya? Namanya Mas Anto. Nama akunnya Ah. Kira-kira seperti itu ketua ya. Gong, teman Ah, ini nih. mudah-mudahan nanti Awik, Aklep. dalam Iya. jangka setahun Oh, dia tahu kita kan teman. nabung. Ya, mudah-mudahan Tahu kita ya, juga. sebulan kalau ada 0 kali manjat ya. Datang terus dia mah. Kan ngekosnya di situ. Iya, Sabtu Minggu ini selama sebulan 8 kali, bagiannya gue mah 11 kali. Sabtu Minggu doang tapi sebulan. Bingung nggak? Alkatri. Alkatri. Iya. Ah, ngambilnya Sabtu Minggu Apa doang, sih? men. Akari. Iya, bisa kuli. Iya, Akari ya. Ah, jadi kita mah nggak bisa. Alhamdulillah besoknya saya emang nggak Kita ngambil. kalau nggak dia itu. Iya. Iya. Orang yang ngajak. Iya. Kalau nggak kita tuh gantian menjaga. Ayo, salam balik, waalaikumsalam. Ah, gabung sini bareng yuk, bareng PMCB, Bang Hasan, luar biasa. Salam sama Bang Komar katanya. Ya, lipe, itu ngomong. Gitu siapa itu? Ah. Ayo, mungkin waktu Iya, kita bilangin si Ando dari ketiga gitu. Saya gunakan karom Pak Ustadz Zain. Kenapa bang? Memang kalau masih aktif Ah, Pak Badal, walaupun udah live kemarin nih, ntar dilihat sama dia gitu. Waktu tadi hujan gede, pohon rubuh depan rumahnya. Jadi dong. Lagi di Capek-capek gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah, ilmiah dan amal solehah. Amin. Amin. Doa mengungkit gua. Ya ngungkit. Mudahan asal gitu. Besok memanjat ya, bos ya, ketua ya. Lah emang? Lagi bang. Eh? Oke. Baik buat teman-teman semuanya, buat keluarga PMCB, PNS libur. Insyaallah luar biasa. Ya masih ini tidak adanya. Iya. Ah, lagunya nih bang. Oh iya. Hah? Bentar, tunggu. Saya bikin konten ya. Dia nyanyi, jangan sampai salah. Ya, mana Bes? Mana duluan ya? Tiada Banyak bocah. mungkin lagi tiada mungkin lagi. Duluan. Tahu nggak sih? Oh, salaman ntar. Balik lagi ya. Ku nanti lama, ku nanti datangmu Tuhan kekasih. Sungguh lama ku menanti, berhari berbulan tahun berganti. Kecewa hati, kecewa setelah kita berjumpa. Sungguh hatiku kecewa karena kini kau telah berdua. Ternyata dia yang ku cinta, dariku yang paling setia. Betapa aku menderita, takkan ku menyakiti dia. Ku kan mencoba untuk melupakanmu, walau ku tahu sungguh aku tak mampu. Demi kamu ku kebahagiaan ku. Harus berdiri antara teman setia dan kasih. Biarlah diriku saja merana dan menderita, padamu satu ku pinta, sayangi serta cintailah dia. Ternyata dia yang ku cinta, dariku yang paling setia. Betapa aku menderita, takkan ku menyakitinya. Bukan mencoba untuk melupakanmu, walau ku tahu sungguh aku tak mampu. Kami tak merenggut kebahagiaannya, ku segalanya. Mengapa harus terjadi cobaan seperti ini? Harus ku memilih antara teman setia dan kasih. Biarlah diriku saja merana dan menderita, padamu satu ku pinta, sayangi serta cintailah dia. Baik, satu tembang pada kesempatan bahkan berbahagia di spesial buat rekan-rekan yang ada di rumah, mungkin yang sedang menyaksikan next ya dari YouTube-nya Awi MC Official. Wah, luar biasa. Bang Aben juga tidak lupa ya, buat semuanya tetap berjuang di pasti bareng PMCB dalam rangka halal bihalal 1446 ya, berapa? Ya. Nah, mudah-mudahan senantiasa diberikan kesehatan panjang umur buat semuanya dan selalu diberikan kemudahan dalam rezekinya, dibanyakkan jobnya. Jangan lupa satu atap tetap bersatu PMCB, luar biasa. Luar biasa, mantap. Yo. Ampun. Yang live gini ya, yang suka ngeliat ya. Ntar yang komen kan dia. Rasid Al-Katiri ya? Iya, iya kita bareng itu. Sama dia di pos, HP pos. Baik, satu tembang. HP pos itu. Oh, itu. HP petani jadi konek bareng-bareng daripada bete ya. Nah, kali ini satu tembang yang sedang viral ya dari albumnya Sofia. Berkali-kali dicoba oleh PMCB beserta rekan musisi-musisi yang handal dan tentunya selalu memberikan supportnya dari PMCB. Baik. Berkali-kali. Berkali-kali. Nggak ada, saya di tamu tamu nggak ada. Lagi bayar. Harusnya bisa. Berkali-kali kau ku maafkan, berkhianat kau jadikan kebiasaan. Sesali yang telah terjadi, nasi sudah menjadi. Biarlah terjadi perpisahan, tapi tak bahagia. Bila setitik dosa susu segelas, aku sudah tak percaya lagi. Biarlah berlalu jadi masa lalu, berjumpa dan bersama akhirnya berpisah. Satu kali engkau masih ku maafkan, berbagai alasan bisa ku terima. Dua kali kau sudah keterlaluan, berkhianat jadi kebiasaan. Tiga kali tak tahu diri, lebih baik engkau pergi. Berkali-kali kau sakiti. Bila setitik dosa susu sebelanga, aku sudah tak percaya lagi. Biarlah berlalu jadi masa lalu, berjumpa dan Satu kali yang kau masih ku maafkan, berbagai alasan bisa ku buktikan. Dua kali kau sudah keterlaluan, berkhianat jadi kebiasaan. Tiga kali tak tahu diri, lebih baik engkau pergi. Berkali-kali kau sakiti. Tidak setitik dosa susu sebenarnya, aku sudah tak percaya lagi. Biarlah berlalu jadi masa lalu, berjumpa dan bersama akhirnya berpisah. Oh, baik. Alhamdulillah. Dua tembang pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Abdullah dua sebagai rekan musisi Bes, ayolah. Turun. Baik, Bang Nops apa Bang? Bang Leas, Bang Ruby, ayo. Dipersilakan, dipersilakan, dipersilakan ya. Udah bantuin kutub. Anu. Bes, bes. Ayo. Apanya? Iya nyanyi kita di sawer. Serius? Ini sawer ya. Serius? Kalau Bang Jaya udah ngomong, itu udah pasti. Bro Rin. Nyanyi, pada nyanyi. Nyanyi. Nyanyi lagunya apa? Ben? Berarti gue mau nyanyi, Bes, gue yang doang. Judulnya? Jawabin lo. Adelah, adelah. Aku enak aja. Dijawabin, ada jawabannya. Gun, woi. Aduh, kena aku. Belum dapat aku. Bang, nggak ada bang, bang, ganti ganti. Bohong, bohong dia. Saya bikin dulu. Nggak ada, Bang Hasan jelek. Baru kita galakin yuk. Rame, rame, nonton rame. 18 juta. Udah berkurang lagi. Dia kalau dimiringin udah kurang. Tapi yang Bang J tadi video bukan. Oh, video. Jadi saya bikin suaranya sono, ntar baru saya edit. Oh gitu, buat editan. Iya. Edit temennya koret. Medit. Ih, kesempat ada medit. Tuh, ya. Ada korek itu ada semua. Kalau kita kan gepok. Iya, kepala kepala nggak ada. Ih, nyanyi. Iya dong. Sombong amat. Berat lagunya sampai Denny ganti. Kalau flash di sini. Saking beratnya. Nyobain mic-nya Bang. Oke. Biar nggak usah di joget, nyobain. Tadi udah suruh buletin tadi katanya. Yang namanya jok. Iya. Oh, bohong, dia pura-pura nggak ada. Ini kan lagi belajar nyanyi. Iya, ada nyala ya? Cuma satu ku minta dari cuma satu, aku harap darimu cuma kamu sayangi aku, cuma kamu dalam hidupku. Karena kamu gairah hidupku, karena kamu oh hatiku rindu, karena kamu hatiku rindu, karena satu aku cinta padamu. Sha-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la. Aku Sayang yang cuma kamu dapat hidup. Bagaimana? Salah tahu gua. Gua salah. Nanti jawaban dari katakan, wahai kekasihku, untukku selalu ku tunggu. Ha, ha. Datanglah pujaan hatiku, aku sambung dengan penuh rindu. Masa yang telah lalu, aku paksa hidup bersamamu. Rela, rela, aku rela, cuma satu ku harap darimu, cuma satu ku minta darimu, cuma satu, sayangi aku, cuma kamu. Hadapan hidupku. Ini doang sama. Nyanyi aja tertentu. Bukan baby face, sering pakai pet. Bawa yang baru itu doang kamu pada bisa sih. Denny. Hebat. Matiin dulu tuh. Keren keren keren. Kok ditutup sini jalannya, bingung saya. Weh, Kok ditutup sih jalannya, bingung dari tadi nyari muter-muter. Oh no, apa namanya? Jadi tutup. Iya. Nggak izin. Izin apa izin? Semuanya dah. Ya, ya. Gede. Sambal. Muter-muter wah. Iya, sahabat karibku. Nah, saya bilang. Iya. Bang Jai kan Bang Jai ya? Tadi itu, Bang. Denny, Denny, Denny. Dia dan aku. Ya, ayah ada aku. Ayo coba. Ada nggak dia, Mak? Mungkin nggak ada dia. Sampein dulu. Ya. Bukan gendangnya kayak zaman dulu ya. Ya, nggak ada lagi. Iya nih, ah, taktung, taktung. Orang ditutup itu, Bang, jalannya, Bang. Dari siang. Di orkes ini. Dan buru kok nyanyi. Tadi kan bersama ya Bang Jai. Mila, rasa yang kurang. Thank. Udah yang lain aja kalau ribet. Ya itu Lorenza itu kan lagu pop Indonesia semua. Lagu pop kan Lorenza. Coba, ayo. Ini kan tambahin kamera lagi. Besok masalah kalau gitu di panggung juga. Sama di pemisah juga. Jadi ho ho ho. Haho haho jadinya. Itu pas bergerak terjadi zaman SD saya. Oh, pernah SD juga. Saya masih SMA sih. Tapi bagaimana sih? Lu hafal banget. Elang aja. Ya. Wanita yang mana sakit anu gitu ya. Aku dan dia bukan ku sengaja ingin membalas sakit hati padamu. Yang mengobat luka, luka di dada. Dia pelipur lara hati yang luka. Wanita yang mana sakit hatinya bila putus cinta. Wanita yang mana tak ingin bahagia bila kekasihnya setia. Dia sahabatku jadi kekasihku. Dirimu. Dia sahabatku, ingin meminangku. Relakan aku bahagia. Jangan kau benci aku, jangan tinggal. Bukan ku sengaja membuat sakit hati padamu. Hanya dia pengobat luka, luka di dada. Hanya dia pelipur lara hati yang luka. Wanita yang pada sakit hatinya, dia putus cinta. Wanita yang bahagia, dia kekasihnya setia. Dia sahabatku, jadi kekasihku. Dekati dirimu. Dia sahabatku, ingin meminangku. Relakan aku bahagia. Oh ya, satu lagi ya. Gak apa-apa, itu keren, udah keren, keren, keren ya Bang Fendi. Mantap tuh. Perdana cuy, keren ya. Bukan main, bukan main. Sama kan itu paling gampang. Itu doang muter lagi. Sama. Keren nih Bang Fendi, gocap. Belum, lagi ngerayu, gocap. Berhasil loh Denny. Gocap. Oh belum, biarin. Belum. Pengen nyawer gocap malu, cuma itu sama aja kan. Kedua berarti. Sama gue kayak begitu pengen yang lain. Ini orang. Oh sekarang gocap. Sama patung nggak? Ayo siapa lagi yang nyanyi Bang Agus? Ah. Ayo Bang. Nah. Bang Jack kudu dirayu lagi apa? Iya. Bang Jack itu lagunya ini tahu. Belum genap setahun. Ya itu ya. Si Bang Jack lagunya. Baru terhitung bulan engkau dan itu lagu dia tahu. Kosong Bang Jai. Yang satu lagi boleh. Mau biru merah. Ini udah 2 tahun lebih masih belum genap setahun. Lah, nggak usah direcehin segini deh, aku lagi. Ya, oke. Siapa? Nah, nyanyi lagu. Lagi lagu apa? Lagu apa Bapak ini? Dinding pemisah, dinding pemisah. Dinding pemisah ya? Enggak. Dinding pemisah. Oh, kan bingung dia. Itu lagunya Merian Dani. Ketawa saya. Itu kalau di TikTok lagi minta itu gitu. Padahal kayak orang Tambulang itu penyanyi. Orang kenal di sini. Kalau di sana tadi, cerdasan. Tadi yang pada joget tadi makanya saya pindahin sini. Susi mengukip meminta lagu itu. Tembak, dor, dor, dor. Ini ada bukan titip. Lagu Ani Andani itu. Emil Andani. Cinta hebat lah. Kalau itu mah gelap pisan depan lu tahu lah tender itu. Sebulan di masjid. Kunci. Sunat ya. Sunat. Iya. Ayo membawa aku ke surga, tetapi tujuanmu membawa ke neraka. Sebenarnya aku sangat butuh cinta, tetapi ku takut dipercaya, dipercaya. Oh, yang jadi korban. Oh, apakah hati terlalu bunuh diri? Pada diriku banyak. Nadia Salsa, thank you sudah mampir. Apa ada diriku, apa ada diriku. Aduh, ya Tidaklah begitu, rasanya manis seperti yang Bos Yaya, Bos, Bos Yaya, dipanggil, dipanggil, Bos Yaya. Bos Yaya. Cinta cinta banyak sudah, oh yang jadi korban. Apakah hati lalu bunuh diri minum racun? Aku takut ini terjadi. Apa ada diriku, apa ada diriku. Kata-kata yang indah terbuka, ragu-ragu dariku beruikan Tapi cintaku tidaklah begitu, rasanya pahit bagaikan empedu. Ah, tua masih begini-begini banget. Bos Yaya dipanggil sama Mik, bos.